Тааттаҕа Былатыан Ойуунскай төрөөбүт күнүгэр Таатта оҕото Дьаралыктыйа Былатыан диэн кинигэни биһирэмнээн олорон кэпсэтэр киэһэни тэрийдилэр. Кинигэни хомуйан таһаарбыт ааптардар Варвара Окорокова, Валерий Луковцев ааҕааччыларын кытта атах тэпсэн олорон сэһэргэстилэр. Ойуунускайы бары өттүттэн арыйар дьон ахтыыларыттан тиһиллибит бу дьоһун үлэ чахчы ааҕааччы бары араҥатыгар анаммыт. Элбэх киһи билиниитинэн киһи тутта да ыһыктыбат, утаппыттыы биир тыынынан ыйыста ааҕан кэбиһэр уонна хаттаан эргиллэ турар үтүөкэн кинигэтэ тахсыбыт. Ааҕан бараммын олох харыс үрдээбитим диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук буллаана кини туһунан сурулунна, арылынна, ырытылыы бөҕөтө барда. Ол гынан баран саха тыллаах баарын тухары кини туһунан кыра даҕаны саҥа кылах гыннаана биһи саха тыллаах эрэ барда үөрэр диэн. Кинигэни айааччылар бэйэлэринэн кэлэн олорор күндү түгэннэрин мүччү туппакка, оҕолуун улаханныын санаа үлэстиитэ сэргэхтик барда. Бу үлэ Ойуунускайга махталлаах тапталтан, сүгүрүйэр сөҕүүттэн айыллан, ол тыына салгына дойдутун дьонун иэйиилэрин кытта силбэһэн, үгүс үтүө тылы көтүттэ. Били Платон Алексеевич Ойуунускай наар ырыган игин диэн кыра уҥуохтаах игин диэн ойуулууллар дии. Ону кини наһаа үчүгэйдик кини наһаа кыра буолбатах этэ диэн куҥнаах таастаах этэ диэн сыгынньахтаан ойуулаабытын олох ис олох ис сүрэхпинэн аһарбытым. Хас биирдии дьахтарга бэйэтин эрэ холобура Ньургун Баатыр буллаа дии. Ону кини наһаа үчүгэйдик бу киниттэн үс оҕону төрөтөн, дьахтар буолан тапталын билэн, Кинигэттэн тэптэн киэҥ кэпсэтии таҕыста. Ол эбэтэр Ойуунускай айымньыларын бэчээттэтии, Дьокуускай биир сүрүн болуоссатын Ойуунускай аатыгар уларытар туруорсууну салгыы ыытыы, ону кытта Чөркөөх бөһүөлэгин ол эбэтэр Октябрьскай нэһилиэги Ойуунускай диэҥҥэ уларытыы курдук санаалары эттилэр. Олохтоохтор ити боппуруоһу туруораллара хаамый сөптөөх. Төрөөбүт нэһилиэгэ кини аатынан ааттанна диэн буоллаҕын төһөлөөх саха омукка өрө көтөҕүллүү Бу патриотическай иэйии киириэҕэй уонна бу оҕолор эппиэтинэстэрэ төһө улаатыаҕай? Таатта оҕото дьаралыктыйа былатыан аҕыс кырыылаах талба бэйэтин алыптаах алгыстаах айымньыларын, иччилээх илбистээх тылларын уран тылынан хоһуйан ойуулаан илдьиритэ чинчийэн өй-сүрэх нөҥүө аһардан биһиэхэ тиэрдэр Варвара Борисовна Ойуунускайдыын алтыһар күннэриттэн дьоллооҕун билинэр. Өрө көтөҕүллүүлээхтик барда уонна араас кэпсэтиини таһаарда. Бу саха норуотун дьылҕатын, төрөөбүт тылбыт, култуурабыт туһунан туох да сүрдээх киэҥ ис хоһоонноох кэпсэтии тахсыбытыттан мин наһаа үөрдүм, долгуйдум, Таатта дьонун көрөн астынным. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.